Rum! Check di needle and link mi. One Colouring Book, and mi a represent fi True World TV. But anyhow, wi deh pon track back once again, cause through Melissa wi couldn't get fi push out no movie. But mi just waan big up di whole a mi fans dem who always a tune in, yuh see mi, pon True World TV. Mi have some fans weh text mi, call mi, video call and link up. Through di storm, half a di storm, and a ask mi wah a gwaan, if everything good. Mi just waan big up unu self, cause unu never haffi do dat. Unu show mi respect and love. So dat mean seh, yo, di work weh wi a push out, it really show seh, yo, wi have some fans weh care bout it. But anyhow, yuh see a movie yah, a movie name Hurt Once and Hurt Twice. So mi waan unu like, share, comment, and den unu can tell mi wah a gwaan, weh unu like and weh unu don't like. Big up di whole a di people dem weh inna movie yah, weh gi wi a strength, di whole a di actress and actor dem. One more thing, Tia, big up yuhself. Mi know yuh a go through a lot yah now, cause Melissa blow down yuh house. Yuh see mi and mi a talk flat pon di ground. So yuh a go tek a long time fi yuh can build back yuhself. Anyhow, one more thing. Melissa prove to mi seh Jamaica, nuh care weh dem seh bout Jamaica, bad mind, corrupt, but him prove to mi seh, yo, wi can come together and check up and build. One time down, but many time up. One Colouring Book. True World TV, for di people and only for di people. Sis. Bredda, weh yuh deh? Mi deh over yard, a wah happen? Hurry back home, bredda, please. A wah happen to yuh, sis? Hope a nuh beat da bwoy deh over deh a beat him, yuh know. Mi go look wah a gwaan. Tonga, mi tired a dis. Mi loyal to yuh, and every day mi get up a bare beat, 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 beat. Everybody seh mi fi lef yuh, and mi still siddung inna dis. Mi loyal and all ting mi get inna a relationship a beating. No. Yuh tired? Yuh tired fi spread bed and rake yard? But a nuh only bed and rake mi a rake yard. Mi deh mek love. Mi deh gi yuh anything yuh want. Mi have mi good, good subject dem, and mi fi go look work, and yuh didn't even want mi go look work. Mi tired a dis, man. Mi a cut. Mi a leave yah so, man. No beg. What? Weh yuh seh a while ago? Yuh a go lef weh? Weh yuh a go lef? Yuh cyaan lef yah so until mi decide seh yuh a go lef. And a must shop yuh a go. Yuh a come call yuh bredda. Yuh think mi nuh hear yuh a come call yuh bredda? Yuh bredda can come over yah come bad mi up. And mek him come over yah and try something nuh. Mi seh, God, God, yuh see and know, yuh know, man. Mi just mek few mistake wid yuh, yuh know. Few likkle mistake wid mi sex couple girl out a road. And yuh a tek dat go use against mi. Mi nuh want dem deh out a road. Dem deh gyal deh a some butter ears gyal. Look pon yuh ears how it brown. Eh? Look pon yuh ears. Mi a play dem deh girl deh out a road, yute. A yuh mi love. A yuh have mi heart, yute. Yes. Stop ramp wid mi. Yuh think a yuh bredda alone a bad man? Yuh know amount a things mi do before mi meet yuh? A cool mi a cool, yuh know, yuh hear? A who dat? Yuh see? Who dat? Yo, who dat? Yuh open di door nuh, bad man. Wah yuh mean bout a who dat? A yuh, a wah gwaan? Wah yuh mean a wah gwaan? Mi sister nuh just call mi while ago seh him a get beat up. Yuh sister good, man. Nuh worry yuhself, man. Nothing nah gwaan, man. Everything good. Wi just a talk and a reason. Everything. Yo, watch it first, so. Yo, weh mi sister deh? Weh mi sister? Bredda, nuh bodda put yuhself inna no problem. Yo, siddung over yah so. Bwoy, siddung deh so, bwoy. A gwaan, sis, yuh good? Him nuh lick yuh? Him lick yuh? Talk to mi, him lick yuh? Mi put mi hand pon yuh? Talk to mi. Mi put mi hand pon yuh, girl? Yo, don't raise a voice, yuh know. A inna fair place, yuh know. Mi nuh want yuh raise a voice offa mi or mi sister, yuh know. Him put him hand pon yuh? When him put him hand pon yuh? Yo, mi nuh want yuh forget seh a my place yuh deh inna, yuh know. Cause mi want yuh feel like seh a yuh alone a do badness. Yuh think a yuh alone bad, man? Weh yuh just seh? Yuh think seh a yuh alone bad? Bwoy, tap yuh nice. Weh yuh just seh? Bredda, no. Sis, let mi go. So mek yuh understand. Yuh need fi draw mi, so mek yuh understand seh a my place. Yo, pack yuh bag. Wi a leave. Pack yuh bag. Mi seh fi go pack yuh bag. Wi nuh have no mother, wi nuh have no father, mi alone deh yah, so mi haffi a look out fi yuh. Gwaan go pack yuh bag. Bro, no disrespect. Hurry up! Yo, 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 shh, shh. Bro, yuh fi memba seh a mi woman dis, yuh know, bro. Yuh fi lucky seh mi is not a fighter, yuh know, mi is a lover, yuh know. Yuh see dat, yuh didn't even know, mi a tell yuh. Yuh da Bwoy, weh yuh just seh a while ago, bwoy? Look, mi just want yuh understand. Bwoy, shut up! Mi just want yuh get seh a mi woman. Which part him lick yuh? And mi love her, bro. Even though wi have some Which part him lick yuh? relationship problem, mi love her, bro. Talk to mi, which part him lick yuh? Weh him lick yuh? Weh him lick yuh? Weh him lick yuh? Pon yuh hand, pon yuh foot, weh? Weh him lick yuh? Talk, yuh nuh have mouth, talk, weh him lick yuh? Yo, go through di door, go through di door. Come on. Hey bwoy, yuh want mi cut yuh off? Yuh want lose dis? Babe, mi sorry, don't. Bwoy, yuh lucky, yuh know. Bwoy, yuh lucky. Yuh lucky, yuh know, bwoy. Jaja youth, Father God, why mi? Why mi, Father God? Yuh know seh mi nuh deserve her fi true, youth. Cause every time mi apologize, mi gone do back di same ting again. It come like seh mi curse. Father, if one curse deh inna mi life, do tek it offa mi. Tek it offa mi, Father God, cause mi love dat girl. And every time dis a happen over and over, it come like a cycle. Every time, babes, babes, sorry. Jaja youth. Weh yuh tap fah? Weh yuh a do? Yuh nah come? A go yuh waan go back? Answer mi question, a go yuh waan go back? Come on! Watcha. Weh yuh a do? Yuh a go back through di white door, yuh a come. Mi seh, yuh dumb, yuh know, yuh dumb. Come on! Watcha. Weh yuh a do? Yuh a idiot! Yuh nuh see seh wi nuh have no mother, no father, weh dem deh? A mi and yuh one inna dis. Weh dem deh? Weh yuh a do? Yuh a come or yuh a stay? Cause mi nah come back over yah so if him a abuse yuh, yuh know. Might as well him soon unalive yuh, cause two him a abuse yuh. And a nuh regular abuse dat. So mek mi know weh yuh deh pon, if mi fi go or if yuh a go back. Bredda, mi a go back. Yuh know seh mi sister come like a one big idiot. Yuh know seh yuh a nuh yam, yuh a nuh one yam head. Bredda, mi come check yuh tomorrow, yuh hear? Yuh a whole fool, yuh know. Come check yuh tomorrow. Sister fool. Babes. Babes. Like yuh almost gi mi a heart attack right now. Mi sorry, man, mi sorry. Mi sorry. Mi waan tell yuh no, like, sit down. Mi tell yuh di truth, honestly, babes. Mi a go stop cheat pon yuh wid Kimmy. Mi a go stop go over Sophia yard. Mi just a go stop cheat overall. Just forgive mi, please. It tek whole heap outta mi fi just seh dis outta mi mouth. Mi sorry. Mi sorry, babes. Yuh memba Miss Cheryl? Di old woman down deh so? Mi realize seh every time mi and yuh cuss or nothing or mi sick, none a dem nah mek a cup a tea gi mi or buy mi one likkle pill. Nothing. I know. True? Yuh see, it better yuh tell mi truth more than tell mi lie more while. And mi been a tell yuh every minute. So mi haffi love yuh, yuh know, 'cause yuh always understand mi. Yeah, hello. Yeah, Mr. Howell here. Yeah, pleasant good morning. Yeah. Yeah, it's a privilege. Yeah, oh. Yeah, sorry about that. Okay. Well, yuh know di system not going on good, yuh know. From Melissa pass through, it just wreck everything. Current, light, water, all di fowl dem too. So weh a gwaan now? Oh, di car. Well, I have good news, yuh know, and I have bad news. Yuh want di good news first? Well, di good news, yuh gonna get di car dem, yuh know. But di bad news now, because Melissa and everything, di US gone up and everything, yuh haffi give mi a next million dollar to pay di man. Cause yuh know seh wi haffi spend some extra money to ship in di car dem. No, man, mi nah con yuh, man. Dat nuh inna mi middle name, man. A fi mi sitten. Yuh a go send di money. Di same account, right? Yeah, it's up. Yeah, man. As mi get di money, yuh get di car. Alright, big up yuhself. Yeah, mi father. Damn idiot. Mi nuh even can spell car, much less fi give yuh car. Babes! Hey. Wah gwaan? What do you? Jesus Christ. Mi just get a important call. Mi hear yuh tap on yuh phone. Mother blood pressure high. Blood pressure. Mi haffi go weh right now, right now. And yuh just come. And mi deh how long a wait pon yuh from morning? Babes, yuh think mi waan leave? Mi nuh waan leave. Mi love yuh and mi love mi mother more. Mi haffi leave right now. Mi a lef too, yuh know. Yuh see mi a go on mi boat. Weh yuh a go? Mi a wait pon yuh fi come, and mi have some business talk to yuh bout. And as yuh come, yuh gone. Yuh went gone already this morning, yuh come back and yuh gone again. Shh, shh, mi know yuh nervous. Just calm down. Listen, listen. Lord God. Mi well waan introduce yuh to mi mother, yuh know. But listen, it needs time. Yuh know mi mother a Christian, so yuh haffi give him likkle time. Yuh understand? So, as di time cool down, mi bring yuh go introduce to mommy. But mi haffi move right now, cause mommy sick. Yuh know, mommy first, yuh second, yuh third, yuh fourth, and yuh fifth. Yuh understand? Jesus, dat sound like a whole heap. So wah gwaan, yuh nah give mi money again? Much money? Because yuh go road, mi fi get some money, yuh know, memba. 500,000. How much? A 50 yuh seh? Yes. Jesus Christ. Alright, hear wah a gwaan. Yuh know seh a one money mi have pon mi and now a mi fare. Cause mi go down a di machine, mi go pull some money. But di amount a people down deh a pull it, mi couldn't get none fi pull. So mi a go down deh go pull 100,000. So hear wah now, mi have one $500 weh mi a go give yuh right now. Cause mi fear fi go down deh, yuh know, but true mi care fi yuh and mi love yuh, mi a go give yuh $500. Top coat, yuh know. Yes. A oh, when mi a box a nuh box food, and if mi nuh get no money, mi deh go inna bad mood. Yes, one $500. Watch him. So just, so yuh gwaan. Babe, yuh can buy a bulla and a bag juice, dat a get yuh style. So when mi forward, mi a go give yuh 49,500, cause mi give yuh 500 already. And yuh can buy anything, burger, anything. Yuh can lend mi back a money too if yuh waan lend mi, yuh hear? Yes. So listen, mi haffi cut. Cause mommy sick. A hold on. Yuh know mi love yuh, yuh hear? Too busy, man. Give mi a hug, give mi a hug. Oh God, man, Jesus Christ. Dat's why yuh tight, Lord God, Jesus Christ. Bwoy, mi love yuh. Mi sorry seh mommy. If a one a mi friend, yuh know, him haffi tan, yuh know. Later, yuh hear? Dat's how yuh gwaan. Yes. Sure. Why pree now? Yeah, bro, yuh see everything good? Bwoy, so far, yuh know, we have life. Dat a one a di greatest thing, yuh see mi? True, true, mi bredda. Yo, yuh know, sometime yuh have some people seh, a when people want things, dem link people. But yuh know mi always a come link and hail as a bredrin, though. True, man, true. Yeah, man. Man, true. Mi a hear seh dem dash yah one man a Whitehall last night. And a yuh do nothing like dat, cause mi know yuh stay inna yah terrible, man, yuh know. No, man, bro, man. Mi kinda leggo dem deh thing deh, bro. Kinda leggo certain vibes and certain energy. And mi and mi sister one, yuh know, bro. Mi cyaan deh do certain things, yuh know, bro. I know. But yuh know seh differently though. Yuh know seh my life kinda likkle bit mix up. Mi have one bad man friend weh him seh him change, him kinda leggo certain things. But mi nuh believe dat. And mi have one friend weh a con artist. Him seh him stop con people. From school him a con people, yuh know. And see him a con mi and tek mi 5,000. But differently still. Yuh know seh a 5,000, mi a wonder if yuh coulda lend mi though, mi bro. Bwoy, tell yuh di truth, yuh know. Bwoy, yuh know seh mi nuh have it. Mi woulda look di same thing weh yuh a look right now from yuh or somebody else. Yuh know seh Melissa gone wid everything weh. Watch yah, man. Which Melissa? A nuh dirty Melissa from down a Carleen Street, eh, so. A Melissa name out di money? Yuh mad, bro. It's Storm, bro. It's Storm. Oh, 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 oh. I never know. Storm, bro. It's Storm. Blow it gone wid mi wallet, bro, and everything, bro. Nah, no money left. Mi stranded, bro. Yuh know seh di reason why mi ask yuh fi 5,000. Yuh know seh before di same Melissa Storm deh, di bredrin dem mi a tell yuh bout, weh mi seh a con artist. Yeah. Di man borrow mi 5,000 from mi, yuh know, bredda. Cause him did deh a braff inna one bar and want di girl and di man cyaan pay bill, yuh know, youth. And mi lend di man di 5,000, di man seh, "Puppy, next day mi a gi yuh." And now him nuh gi mi money. And dat's why mi a tell yuh seh fi mi life mix up, cause di bad man friend mi a talk bout, a yuh mi a talk bout, yuh know. Dat's why mi a tell yuh seh fi mi life mix up, mi have a friend weh dem a con artist and yuh a di bad man friend. It woulda better if fi mi life did mix up too. Fi mi life stress, bro. Right now, mi have a sister, bro. Yuh supposed to know mi sister, bro. Yeah, mi know yuh sister. Yuh sister beautiful, yuh know. Yuh sister full a subject, yuh know. Yo, yuh girl have a man, bredda, weh nuh stop beat him, bredda. Even though mi put on all di badness right now, a just God alone a save him from mi go over deh fi go mash him. Bredda, what day mi go over deh, yuh know? Mi a tell yuh seh, di woman call mi, yuh know, dat a mi sister, yuh know, bro. And a mek mi know seh man over deh a beat him, bredda. And mi go over deh and rescue mi sister. Mi sister go mek mi know seh him a go back. Fi real? No, a fi false. Yo, mi nuh think yuh sister woulda do dat, bredda. Fi yuh sister one intelligent girl. Him cyaan deh pon none a dem deh abusive ting deh, youth. Yuh sister fi know better than dat, man. Nuh rush fi school, yuh sister normally go. Yeah, hype mi a try show yuh, bro. Nuh, seh mi a dunce, yuh know. How yuh spell dunce again? Nuh badda puzzle yuh brain. Oh. Yo, mi a seh, yuh see right now, if mi have all yuh sister, mi nah put mi hand pon her too, she beautiful, yuh know. A she fi beat mi. Den nuh hype mi a try show yuh, bro, and di man over deh a abuse him. Yo, yuh sister need fi do better than dat, man. But yo, mi come check yuh back, yuh know. A 5,000 mi deh yah a go and hunt, yuh see mi? I hope yuh get it, man. When yuh get it, see if yuh can gi mi 1,000. Mi will do dat. Mi sure do dat, cause yuh know seh, mi must seh all di other day, yuh know, when di bwoy come drape mi up, yuh know, and a tell mi bout, yo, mi fi lef from over yuh woman yard. Mi must seh, yuh go over deh and clot after, mek him know seh easy. One inna head and nuff inna chamber, yuh know. Yeah, man. Good life, yuh hear? Yeah, man, mi bredda. Yo, and mek yuh sister do it right, yuh know, youth. Cause right now, yuh know seh mi a bwoy, if I ever thief, mi go thief fi her, yuh know. Bro, just remember fi gi mi 1,000, bro. Cause right now, look, yuh know. Yuh know. Alright, nuh seh a word. Yeah, bro. Yo, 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 check in, check in, check in, check in. Puppy Dan. Yo, mi nuh want yuh hail mi like mi and yuh a nuh friend right now. Mi and yuh a nuh friend till mi get back weh yuh fi gi mi. Watch yah, man. How mi fi gi yuh again? From before Melissa did storm forward, yuh borrow 5,000 from mi. Memba seh di night wi deh a bar. Oh. And through yuh a look di girl fi carry home wid yuh. And yuh money done. And yuh order one flask and yuh couldn't pay fi it. And mi lend yuh 5,000. Yuh seh, "Puppy, as morning light, mi a forward yuh yard and gi yuh di money." Till all storm forward. And now mi nuh get mi money. Yuh know seh a from school yuh stay so. A tek mi fi tek mi money fi true. Yuh need fi do dat. Yuh a con man from school. Yuh think mi coulda call yuh dead my sister? Cause yuh wi con her and sex her and dash her away. Nuh seh dat. Nuh seh dat. Mi nuh con mi friend dem. But listen now, now. So mi fight. Alright, hold on, hold on. Mi a go show yuh something. A mi woman mi a call, cause mi just a tell mi woman. Before mi lef outta di house, mi just a tell mi woman seh, mi owe mi friend Puppy Dan 5,000, a him mi a come. Hold on, hold on. Don't move, yuh know. Yo, listen mi. Hold on, hold on, man. Mi a call mi woman. Dem a damn Digicel ya. Yo, hold on. My youth, yuh nah ring phone. Hold on, man. Look pon di screen, yuh nah call nobody. A true mi nervous, man. My youth, yuh know seh a idiot yuh a tek mi for. Digicel nah work, yo. If I, yo. But, alright, Puppy, believe mi, nuh, mi friend, man. Mi seh a yuh mi a come look bout di money fi come gi. A down a machine mi a go right now, yuh know. Cause mi go down deh last night and di people dem a grab di money. Mek mi and yuh walk go down deh then. Who? Mi and yuh. Puppy Dan, mi cyaan mek yuh walk. Yuh a mi bredrin, mi walk and mi walk carry di money come gi yuh. Mi a gi yuh 5,000 pon it. Mi a gi yuh five more. Mi nuh waan hear dat. Just gi mi my 5,000. Just hold on. Mi and yuh a friend, yuh a mi bredda, bredda inna real life, yuh know, bredda. But yuh ever a con mi, yuh know. Buy one water till mi forward back. Mi a go down a machine and come back. Yuh understand? Just buy a water. So weh yuh a try tell mi seh yuh a go gi mi my 5,000? Mi a gi yuh more pon it. Oh, nuh ramp wid mi now. But I feel sure yuh gi mi dis, so yuh feel like seh, yo, yuh cyaan nuh gi mi 5,000, yuh know. Yuh know weh mi a think bout? Yuh know seh, why den mi go a doctor and di doctor a seh mi have pressure? But mi cyaan walk go down inna di sun, Puppy Dan. Yo, gi mi card, mek mi go down deh. No, no. Ah, yuh know wah? Hold di 5,000. Mi nuh want it. Hold back dis. Yes, just hold back dat. Mi nuh want it. Lend mi, mi a use it pay. Bredda, yuh a con mi fi my money, yuh know, youth. Yuh a laugh like yuh feel like seh a joke ting mi deh pon, yuh know, youth. Yo, man, likkle more, yuh hear? Hold di 5,000, yuh hear? It good, man. Mi, a nuh laugh mi a laugh offa yuh, man. A just how yuh a act. Yuh nuh feel yuh blood pressure go up? Bredda, yuh know long yuh owe mi 5,000. Yuh nuh see mi storm forward. Puppy, listen weh mi a seh nuh, man. Mi a go a machine right now. Cause listen mi now. Mi just look pon mi woman and gi him 100,000 tell him go a supermarket. So yuh see when mi come back, mi a gi yuh yuh 5,000 and mi a gi yuh money pon anything yuh want fi go do, do. Mi a go use this pay fare. Ah, mi deh yah so. Yeah, nuh move, yuh know. Nuh con mi, yuh know. Hold on. Hold on. No. Don't move. Wah yuh a do? Mi a tek yuh picture, nuh move. Mi a go down a machine and come back. Alright, that's weh mi a go. No, don't move. Mi know yuh stay. Mi a go a machine and come back. Puppy, no. Oh, alright, don't move. Alright, mi a go down a machine and come back. Alright, mi a wait pon yuh. Nuh con mi. Hello, taxi! Buy taxi! Yeah! Trust di bwoy yah one bit, yuh know, youth. Di bwoy yah one con artist, yuh know. Oh, him seh fi nuh move. Thugga. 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 Yeah. Can't wait move. Weh yuh a go? Di relationship nah work out. Yuh see, no, just listen, hear mi out, no, just hear mi out. Yuh see, last night after mi and yuh talk and wi mek love and yuh gone sleep. Mi nuh sleep all now, yuh know. Mi nuh sleep. All now. Whole night mi been a think bout this and mi realize seh mi bredda right. All a mi friend dem right. This nah work out. Mi love yuh, but mi nuh in love wid yuh anymore. So, mi a go cut. Babe, nuh do mi this yah. Please, mi a beg yuh. Please, mi seh wi talk bout this last night, yuh know. Wi talk bout this and then wi mek love. And wi go sleep. Yuh go sleep. Alright, come mek love again and see if yuh can sleep. Come. Mi nuh just tell yuh seh this nah work. It's either mi a hold yuh back or yuh a hold mi back. So yuh know wah mi a go do? Mi a go just cut. And listen to mi. Don't come over mi bredda yard, cause mi bredda don't like yuh. If him try fi hurt yuh this time, mi nah go stop it. Understand? Oh, so a yuh bredda control yuh mind and tell yuh wah fi do now? Mi get wah yuh a seh, man. Mi a read between di line. Mi know wah mi a go do. Yeah? Mi know wah mi go do. Everything good, man. Everything good. Dem seh every good thing come to a end, man. But, yo. Miss Cheryl, stop call mi phone. Stop call mi phone, cause yuh a one a dem a mash up mi relationship, yo. Stop call mi phone. Wi nuh inna nothing. Stop call mi phone. Mi nuh inna a good state a mind right now. Cause mi get up seh everything good and yuh a come tell mi bout yuh a go lef. Man, never true, man. Mi nuh sex her good last night. Backside. Aliyah, mi tell yuh this. Yuh see, if mi cyaan have yuh, nobody cyaan have yuh. Mi rather send yuh go sleep. Now wah yuh a do yah? Remember when mi and Sister, wah yuh a do yah? Nuh yah mi live. Yah yuh live, which part yah? Nuh over seh yuh live weh yuh man deh a abuse yuh and a ill treat yuh. When since yuh live yah so now? Bredda, siddung mek mi talk to yuh. Mi good, mi wi tan up. Mi good, mi wi tan up. Talk. Just build nuh, bro. Build wah? Mi look like, wah yuh tek mi for? Mi look like a mason man? Wah mi fi build? Mi a contract murderer. Mi a nuh mason man, mi nah build nothing. Talk wah yuh a talk. Alright. Yuh see last night when mi go back go sleep over deh, mi just did want one final chance fi think over things, and a dat mi go do last night. Mi think over things. Oh, this sound interested then. Let mi see dat. Yeah, wah gwaan now? Mi think over things and mi realize seh you were right all along. So that's why mi lef. Mi so just, sis, yuh nuh know seh mi always right, sis. Yuh fi always a listen to yuh bredda. Memba seh a two a wi, yuh know. When di man hurt yuh, wah mi a go do? Weh yuh lef mi fi do? Mi nah go have nobody lef, yuh know. Mi understand dat. That's why mi come, that's why mi lef, yuh know. Mek sure, mek him know plain and straight seh mi done dis time. There's no turning back. A one abusive boyfriend yuh have. Look how him a deal wid yuh. Look weh him choose fi put all di icky. Right under yah so. Yuh nuh know seh a nuh deh so icky fi go. Like him man did want. Bredda, bredda. So mek him haffi put di icky deh so. Mi done apologize to yuh fi throw mi up, fi mek yuh run up and down, come over deh and wah, wah, wah. But dis time, mi serious dis time. Mi nah go back. Just mek sure seh yuh serious, yuh know. That's all mi haffi tell yuh. Mek sure yuh serious. Anyways, yuh room in deh so, yuh always welcome. No, man. And mi nuh want dat deh bwoy deh over yah, yuh know. So mek sure seh yuh and him lef, yuh know. No, mi know. Mi mek sure tell him, yuh know. Mi tell him seh him nuh fi come over yah and talk, 'cause yuh nuh like him. 'Cause if mi ketch him pon mi land, yuh know, mi a go bush him like ram goat, yuh know. Mi tell him, him nah come over yah. Mi lef fi good. Mi done wid him. Yuh nuh understand mi seh mi done wid him? Mi done wid him. Mek sure, sis. And moreover, mi nuh have no time fi no man right now. Mi a focus pon myself right now. Mi a go look work. Mi have much subject. Mi a try build myself. Just mek sure, 'cause if mi ketch him over yah, mi a butcher him. Bro, and yuh a go see him hand or him foot or something fi him inna di food weh World Central Kitchen a itch out. Sis, mi nuh want yuh tek up no other man, yuh know. Weh a abuse yuh and a con yuh, yuh know, sis. Mi put on badness, yuh know. Mi nuh want tek up back dat, yuh know. Jailhouse so nice like di food dem weh World Central Kitchen a give out and di care package, yuh know. Bro, bro. Mi promise yuh. Mi promise yuh, mi done wid him. As mi seh, mi nah think bout no man right now. None at all. Bro. Sis, nuh let mi down, yuh know, sis. Nah let yuh down, man. Yeah. Don't have mi as a fool, yuh seh, yuh know. Dem seh promise is a comfort to a fool, yuh know. Bro, just believe inna mi now. Because if yuh mek mi tek up back badness, yuh know, sis, all yuh said one a go sorry, yuh know. Sure. Oh. I wonder if mi sister change fi real. 'Cause him have all di workless dutty piece a bwoy over deh weh a abuse him and a beat him. A put all icky pon him neck. Yuh want somebody sensible than mi sister? Why is one so fool? Not even Morris wife nuh fool so. Babes! Babes! Colouring book. Wah happen, babes? Good afternoon, yuh look so, wah do yuh? Babes, mi stress out. Yuh walk up and down so far? Mi stress out. It nuh look good. Wah cause dat? It nuh look good. Mi mother pressure deh 352, 90, 87 point. It nuh look good, it nuh normal. Yeah, now, yuh see dat? Bad news again. And yuh see, mi nuh like wah yuh do mi other day, yuh know. Other day yuh tell mi seh yuh carry piece a food come gi mi and yuh a go a machine a go look bout it and yuh nuh come back. And mi nuh like dem deh kinda style deh, yuh know. Who does that? Yuh do it. And yuh know seh mi nuh like dem deh style deh, bredda. Babes, look pon mi. A who deh yah so? Eh? A yuh baby deh yah so, yuh know. Yuh sweetheart, yuh know. Mi yuh side man, yuh know, babes. Also yuh main man, yuh know. Yuh know wah happen to yuh? Yuh move like one likkle con man. Yuh know seh yuh a one likkle con man? Mi nuh like yuh style. A one likkle dutty style yuh got. Babes, listen. Yuh cyaan a talk to mi on di cross. Come over here. Come, mi a cross di bridge. Mi a come over here. Come pon mi right hand. Babe, listen mi. Mi a nuh con man. Who does that? Listen mi, listen mi. Babe, listen mi. I'm not a fighter. I'm a lover. Listen mi now, babes. A who a yuh man? Mi. A who love yuh? I. Babe, listen wah mi a tell yuh so now. Mi go down a di machine. Yo, di machine full. Yuh see one over Burger King, mi go over deh too and it full. Yuh see one inna di supermarket and di one inna di church. It full too. It full. But babes, listen now, now. A nuh dat a di problem. 'Cause mi waan draw di money and gi yuh di 49,500 and still gi yuh one money pon it fi go braff. Down deh full. Mi call all mi bredrin and tell dem fi go down deh look and him seh it full. But wah mi a seh now? And right now it still full. Well, mi neva go down deh now. But babes, this wah mi a seh now. Mi mother pressure high. It high. A two time him drop down, yuh know. Dat a nuh good news. So, a mi nuh have nobody fi borrow money from. Mi nuh like borrow. Yuh know, mi nuh know who mi can depend pon. Mi nuh really waan yuh borrow no money from nobody, no. But yuh see, true yuh move like one likkle con man and mi love yuh. Babe, mi have one likkle money fi deal wid some business. Mi go a shop other day, all di 500 yuh gi mi, mi couldn't find it neither, yuh know. A lucky thing 500 lost. Well, mi nuh know if a last last, but a look seh mi have one likkle money fi miself, and mi can do mi ting, and mi nuh haffi come back come stress yuh pocket. Yuh have yuh business money? Mi have some money fi do mi business. Yuh a go lend mi money? Yuh see, if mommy inna problem, a just seh her pressure high, serious problem dat. Wi nuh ramp wid wi health. Yuh health a yuh wealth. So yuh see, because mi love yuh, mi a go tek out part a mi business money and lend yuh. No, no, babe, nuh do dat. Mi cyaan tek yuh money. If mi tek yuh money, mi a nuh man. Mi a bwoy. Stop. A nuh tek yuh a go tek mi money. A lend mi a lend yuh mi money. Mi want it back, yuh know, and mi haffi get it back. Yuh smart, yuh got good school. How much money yuh want? Di pressure, di pill, go a doctor, short one car, buy burger, buy credit, buy some panty and dem Pampers gi him. Look like around one 200,000. 200,000? 200,000. And when mi lend yuh dis, yuh nah go come back. 200,000 can do it. No, mi a go come back come gi yuh money pon it. Mi a go come back and gi yuh yuh money. No, mi want di interest different. Mi nuh haffi talk bout dat deh part deh. Yuh know already. Babe, mi soon talk bout dat. Listen, listen. Mi a go lend yuh, mi a go lend yuh 200. Yes, mommy a pressure a buss off right now. Weh mommy deh now? Eh? Right now, up a yard, mi have an enclosure deh, 'cause mi, like, mi know seh yuh nah go gi mi money. Doctor business. Doctor, mi have a car can shot and mi can call Red Bull, baby. Okay, good. Yeah. Mi have some money. Yuh have money pon yuh now? Yes. Bwoy, mi love, something mi did a go look bout. Mi did a go look bout it, yuh know. Mi did a go look bout it. But yuh see, being as yuh come and yuh a bawl, a bawl yuh bawling, yuh know. It's bawl yuh bawling. Babes, hold on. I'm going to lend it to you. Hold on, hold on. Mi nah hold on. Mi hold on pon di money already. Mi waan engage yuh. Hold on. Wid, yuh see? All yuh sitting here, a con man business dis, yuh know. No, babes, I love you. Con man style. Put it pon mi heart. Yuh see mi? My heart, my heart. I wonder if a real gold, 'cause dis look like it more than di 200,000. Wait, man, a good investment. Mi like yuh style. Mi hold on pon dis until yuh carry rest a mi money come. Anyway, when mi done mi deal wid dis. Yes, money. 200,000, here. Yuh sure yuh waan lend mi? God a God, mi seh, man, do yuh business. Oh, God. Yuh health and yuh wealth, and yuh know mother come first, yuh know. Yuh mother come first. Yuh see, mi tek out mi business money and lend yuh. A because mi love yuh, yuh know. Because mi love yuh, mek mi tek out mi money and gi yuh. Mi want it back. Mi want back it wid interest too. Father God, yuh see when yuh have one woman inna yuh life and yuh have one burner, and yuh treat him good. Thank yuh, Father God. Thank yuh, Father God. Babes. Oh, mommy, mi soon come. And mi a go call yuh, hear? Mi a call yuh, hear? Kiss yuhself, mi love yuh, hear? Mm-hmm, a so him gwaan all di time. A true mi love him, yuh know. Yo, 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 yo! Wah gwaan, wah gwaan? Wah happen fi my money? A yuh mi a look fah, mi God. Den if a mi yuh a look fah, weh yuh a run a go down deh so fah? Yuh ever a look fi mi, yuh nuh have my money. Mek sure yuh have my money, yuh know. A somebody tell mi seh yuh down, man. Mi a look fi yuh, man. Mi have yuh money, man. A waan fi yuh. Mi a man a mi word, yuh know, man. Yuh see mi? But yuh buy food, man. Listen, before yuh acknowledge anything, just gi mi my money, den mi a talk bout everything. What kind a food dat? Just listen weh mi seh a while ago, man. Curry chicken or curry dog? Yo, mi have yuh money, mi killer man. See yuh 5,000 deh. When mi tell yuh seh mi a go gi yuh yuh 5,000. Yo. So wah bout mi five bills weh yuh borrow? Which five bills? Weh yuh borrow seh yuh a go pay yuh fare go down deh so. Oh, oh. Bwoy, yuh brain good, yuh know. Bwoy, yuh nuh lef nothing. See yuh five. So wah bout di another 5,000? Which next 5,000? Yuh know seh yuh a gi mi 5,000 more pon di money. A dat yuh tell mi, yuh know. A nuh 5,000 mi seh mi a gi yuh. How much yuh seh? Mi gi yuh 1,000. Yo, listen, yuh see mi get my 5,000, so mi alright, yuh know. So if yuh even gi mi all dat money, den mi alright. Alright, respect. Yo, hold on, 1,000 mi seh maybe. So yuh seh yuh a deal wid now, mi father? Mi deh yah. General. Yo, hold on yah now. Hold on yah now, now. Hear wah a gwaan now. A true mi nuh have mi phone, but mi waan yuh send mi one voice note. A seh, Coloring Book. Yo, yuh a one real youth, yuh know. And mi always a do business wid yuh over di air. Yuh get weh mi a seh? All mi first car, yuh know, a yuh mi buy from, yuh know. And mi get it new. So, a piece a land somebody a look fi buy. Yuh know seh from mi hear yuh a talk, mi know seh a somebody yuh a con. No, mi nah con him. So hold on, mi ask yuh a question, yuh gi mi a 5,000 outta di money deh? Den mi a go sell land, mi fi gi yuh 5,000. A bike money mi waan gi yuh. How much one bike? Bike a one two bills, man, 210,000. 210,000? Yeah. No cheaper bike nuh deh? 150, but 150 dem too slow, bro. No, mi nuh waan yuh ride fast. Yuh 150. A dat mi a gi yuh. So send mi voice note and tell mi seh yuh get di land and yuh a sell land fi 3 million. Yuh get weh mi a seh? Alright, no problem. Yeah. And yuh a sell it right now, 'cause whole heap a people line up a yuh gate want di land. Yo, yo, oh, and di girl, yuh nuh know her? Which girl dat? A fi mi bwoy sister. Dis a girl yah. Who a fi yuh bwoy? Weh name Alia. Nice, intelligent girl dis yah. A seh him sexy, cute and strong and look good. Nuh bother look pon her, 'cause yuh cyaan get her. A seh him cute. Aisha nuh have nothing over him. Ni wi son nuh have nothing over him. A seh him look good and hot. Alia. Deh yah good. Him smile nice though. Mi nuh want him, man. Mi have whole heap a gyal pon mi list right now. A get yuh can't get her, mek yuh fi so. Who can't get him? You. Mi nuh want dat, Puffy Don. A whole heap a gyal mi have, yuh know dat. Bet mi. Mi bet yuh $1,000. Right now. Right now. $1,000. Right now, 'cause tell mi, a tell yuh seh yuh can't get her. And yuh feel like, yuh know dem deh girl deh, you. Thousand, mi a bet yuh. Dem deh girl deh nuh, Thousand. A five bills dat, bro. Oh, oh. Dem deh girl deh full a intelligence. Thousand. Yuh, from dem look pon yuh, dem see seh yuh a idiot. Gwaan and forward, mi a wait pon yuh. Alright, hold on. Hold on. Hello. Excuse me. Yuh drop yuh money right deh so, yuh see mi? So mi just decide to tek it up and get a No, sir, a nuh fi mi. A nuh your money? Mine, no. Yuh sure? Yeah, a nuh mine. Yuh know seh yuh a one nice girl. And yuh also kind, 'cause most lady waan soft fi dem, yuh know. No, it's not mine. Mi nuh come out here with $5,000. Yuh know what? Yuh see di owner, dem a come pick it up. But anyhow, no disrespect, mi just bought a brand new BMW. Mi leave it at di car wash. But true mi nuh really understand about car, mi a wonder if yuh know how fi lock down dis fi mi, please. One key. Yeah, man, di key. Can just lock it so. Jesus Christ. See, dis here pon di side, just press it and, oh my God, yuh know seh mi owe yuh, yuh know. Mi owe yuh, 'cause wah yuh a do tomorrow? Like, mi can bring yuh out pon a likkle date or something? Hold on, mek mi give yuh mi ID. Yeah, mi ID. Yeah, man. That's my ID. Yeah, Mister Owell, so, yeah, I'm not really a stranger or a stalker. Listen to mi. Tell di truth, mi nuh really inna mood fi go out wid nobody or get fi know nobody right now, because mi just a come out a one abusive relationship, so mi nuh really inna it right now. Oh my God. Yuh know seh if mi nuh look a relationship or a wife, although mi nah really look nobody right now, 'cause mi just come out a one relationship weh mi go ketch mi girlfriend wid three man inna di bed. Three man? I don't like to talk about it. Okay, okay. Nuh bodda go no further wid it then. Hold on, hold on, hold on. I don't like to talk about it. It hurt mi heart so much. But as I was saying, if mi inna di moment to looking someone, I think would be you. You are so kind, nice. Well, alright, listen to mi. We can only be friends. As mi seh, mi nah look no relationship. I know. Mi can give yuh mi number, we can talk, help each other heal. 'Cause mi still healing right now, so. Both of us. Both of us. Yeah, that's why mi seh help each other heal. Right, right. But mi nah look a relationship. Me too. Okay, so we can be friends though. Only friends. No benefit. Okay. Just friends. Okay. Yeah. So mi can give yuh mi number. Okay. Mi brain quick, yuh know. So yuh don't have a phone? No, mi leave it at di car wash. In di car. Oh. Yeah, so yuh can tell mi inna mi ears. Oh my God. Hold on. Hold on. Hold on. Say it again. Jesus Christ. I seh yuh number cute. But yuh number cute and yuh do. But anyhow, as we seh, just friends, 'cause Yeah, just friends. Yeah, we just a look, no relationship, just friends. Okay, one, Omar. Alia. Alia, okay. Alright. One more thing. Yuh know, mi go round and buy land and sell back land. Yuh see mi? So if yuh know anybody a sell land, yuh can just call mi. A matter of fact, no, mi call yuh and yuh get mi number, yuh call mi. Yuh see mi? Yeah, no problem. Alright, have a blessed day, yuh hear? Yeah, you too. Yeah, man, thank you. Alright. Okay, look good. Yuh look bout it. Mi name Coloring Book. Easy. Mi butter nuh so easy. Get her money, money, bet, $1,000 bet. Watch yah, man. Yuh get him number. Yuh and her nuh inna one relationship. Mi tell yuh seh fi get her. Mi never tell yuh seh get him number. Yuh and her lie down inna bed yet? Di bet is still on. So wah yuh a seh? Mi fi get him and knock it? My 1,000, your 1,000. Mi a lock it. So when yuh win it, yuh have dis. Yuh know seh mi know seh dat a bet deh mi nuh deal wid it. 'Cause mi have too much woman right now. Mi cyaan tek a next woman pon mi list right now, yuh know, bro. When yuh get him, yuh get di bet. If yuh nuh get her, a fi mi 2,000. Alright, nuh worry bout dat. Mi a go show yuh seh mi can get him, knock him, delete him. Well, hear mi a seh. Mi nuh want yuh feel like yuh can violate my friend sister, yuh know. Yo, yuh see fi mi friend? Fi mi friend head mad, yuh know. Wah yuh mean? Even madman nuh mad like a him. Him a one bredda weh normally do badness. Hold on, yuh seh him mad like him sick, like him deh a Bellevue? Him nuh deh a no, yuh see fi him Bellevue different. A one bad man. All police did fraid a him back inna fi him days. A true him cooler now. Wah mek police fraid a him? True him ugly? No, youth. True, man a gangster. Now dat mi a tell yuh seh bad man, bad. Real bad man. Real Jamaica bad man. Eh. A lie. But just do yuh thing still, yuh seh yuh can get her. No, no, Puppy Dan, den dat nuh better fi mi. Den if mi get him and mi have a bad man brother-in-law, and mi business weh mi do, mi need one security mi can give mi money when mi a look bout business. Yo, yeah, yeah, yeah. Yuh get weh mi a seh? Yeah, mi a go win him, man. Mi a go win him. But mi want one 5,000 out a money, so just deal wid it and link mi. Yuh see mi? Mi a send yuh voice note. Look at my phone. No, man, yuh know seh a nuh fi mi. A mi bredrin send mi fi come buy. So a him mi a carry go gi yuh now. Maybe mi get some out a it. Alright. Memba fi send mi di voice note pon di land, 'cause mi waan sell di land fi 2 million and gi yuh 5,000. Alright, alright. Look more, yeah? Yeah, man. Alright. Bro. Wah gwaan, sis? Mi have something fi tell yuh, yuh know. Hope a nuh yuh ex-boyfriend yuh a tell mi bout, yuh know. And mi tell her dat, yuh know. Bill, no. Mi nuh done, yuh need fi have faith, no. Mi nuh just tell yuh seh, mi nuh done tell yuh seh mi nah go back deh so. Oh, oh, sorry. Yuh know seh mi buck one youth and mi and him deh a whole a reason. So, sis, now yuh tell mi seh yuh nah go back inna no more relationship. Weh yuh come and tell mi bout youth weh yuh buck fah? Bro, just Bill, no, just hear mi out now. How mi meet youth, a one 5,000 a must drop inna di road and him see mi and tap mi and tek up here and ask mi if a fi mi. And mi a tell him no, a nuh mine. So, weh deh? 'Cause mi woulda tek two five out a it, yuh know. Look how long yuh nuh hear mi seh mi tell him seh a nuh mine. Den yuh nuh idiot. Come like mi haffi go knock some sense inna yuh head top. Mi sure yuh know seh a nuh so mommy did grow wi. Mommy nuh grow fi be dishonest. So a nuh my money, a nuh my money. If a did mi find it now, well, but a him see it and tek it up and a gi mi. Yuh nuh know money. 5,000 a whole heap a money dat, yuh know. Well, mi and di youth deh a talk. And mi a tell him seh mi nuh want no relationship 'cause mi just come out a one abusive relationship. So him a seh him understand, man, because him go ketch fi him woman wid three man inna him bed. So him kinda depressed and so off. And den him start tell mi bout key. Seh him just buy him BMW and lef it down a di car wash. But yuh know di key dem weh yuh haffi press di button fi lock it? Yeah. A dem key deh and him nuh know how fi lock it, so him ask mi fi lock it fi him and mi deh a show him how fi lock it and so off. So, what kinda man dat have car and nuh know fi lock key? It seems like a one good youth, yuh know, 'cause mi see him a par wid Puppy Dan deh, so yuh know seh if him a par wid Puppy Dan a good somebody. So, relationship yuh a look wid him or just friends? No, just friend. Mek sure a just friends, yuh know, 'cause mi nuh want yuh go back inna no relationship weh nobody a ill-treat yuh and con yuh, yuh know, sis. Bro, mi just come out a one. Mi nuh ready fi dat. When mi a jump, mi just a jump out a frying pan and jump inna fire, so no, no, no. So how yuh know seh a fire yuh a jump inna? Alright, enough a dat. Di point is, him nah look nobody, and mi nah look nobody. Di two a wi a go through one likkle phase right now, so di two a wi just help each other heal. Mi heal him and him heal mi, just friend ting. A nuh nothing serious. So yuh nuh know what healing stand for? Bro, yuh know, it seems like mi can't talk to yuh. Mi a go hold a fresh air, 'cause mi a try be honest wid yuh and tell yuh certain tings weh happen inna mi life and yuh, cho. Better hold a salt, not a fresh. TB! Why pre, bro? Weh yuh a deal wid? Deh yah, man, a weh yuh deh? See mi yah, gi mi a link now. Yo, put it down, man. Put yuh thief, bredda. No, man, bad no. Come a mi yard a tek up mi zinc off a mi car fah, bredda. Yuh nuh know seh di storm, bredda, it did blow off two a mi zinc dem and something, but mi did get back one zinc, but so mi nuh active get di rest a zinc, so mi a ask if yuh could, mi nuh know if yuh have UC yuh can gi mi. 'Cause di board dem mi a go use and knock it down too, yuh see mi? Can't borrow it, man, bro. So I deal wid differently. Fi mi bwoy gi mi 5,000, yuh know. Eh? So mi nuh gi yuh 1,000, man. Nuff respect, yuh know, bro. Weh yuh mean? Mi nuh tell yuh seh from mi get di money, mi a go link yuh. Mi have something mi waan show yuh, a pre, yuh know. Come out here, son. Yuh nuh know seh mi sister a tell mi seh him see one man down inna road, but yuh know him man, but him never tell mi a who exactly, him nuh call no name. So mi a wonder if yuh know him, him a seh him drive one BMW, and him have, look like him have money too. Oh, oh, mi know a who, man. A fi mi bwoy, man. Long time mi and him a friend from him a go a school, but since him chip in and chip out, him deh all over di place. Yuh see mi so? A long time mi and him nuh too have a reason, man. Yeah, man. Yeah, mi know him, man. Mek sure a good youth, yuh know, not because a yuh friend yuh go pick up fi him, yuh know. No, man, mi nah pick up fi nobody, man. From mi tell yuh something like dat, mi a tell yuh, man. Yo, my sister just a come out a one relationship, yuh know, bro. Him and di yute lef? Den nuh must. Yuh nuh haffi lef him. Backside. So dat's why mi see her a walk free pon di road, 'cause him and di yute dem, mi nuh see him fi real, yuh know. So weh she deh? She inna her house. And yuh mek mi a talk so loud. Relax, man, a mi run things, yuh know, Puppy. A fi mi foot deh, yuh know, man. Who can do nothing? Mi nuh know, mi glad fi her, yute. She just a lef out a relationship, bro. Mi haffi mek him lef out a it too, dawg, 'cause a beat him and a beat him up, and mi nuh want him go back inna a relationship. Den how? Yuh think inna di street and everybody know bout it, yuh know? Yeah. Everybody know bout it. So mi glad how she slip out a it. But yo, right now, a dem yah zinc yah mi a go try put on. So mi owe yuh link one other time, yuh see mi? Like a buy yuh come buy zinc. No, man, a nuh buy mi buy zinc, man. Mi nuh tell yuh seh. So gi mi something more now. Mi nah nothing more, yute. Mi haffi go pay one nigga fi put on dis yah, yute. Mi nah nothing more. Yuh see a walk, mi haffi a walk and a beg ting dem, dawg. But differently, since yuh want money, yuh know seh fi mi bwoy a tell mi seh him waan buy one land. Yeah. Yuh see mi? So, di dawg a tell mi seh him a want 3 million fi spend, and him seh if mi get in touch wid him fi get one a dem land deh, one piece a package out a it fi mi. So yuh see if yuh a nuh link, yuh seh mi get di money, yuh can win something out a it and mi win something. Yo, mi nuh sure, bro, but mi woulda haffi check. Or, here now, wi can do one craft, yuh know, mi know which part one land deh, yuh know, weh mi never see from mi born, mi never see nobody a go over deh. Wi can sell, yuh know. Ah, yeah, WhatsApp mi, mi and yuh wi talk. WhatsApp mi. Yuh nah go have no title though. Just WhatsApp mi, mi and yuh wi talk, man. Yuh see mi? Mi cyaan believe my woman even come back all now. Mi know seh a him bredda a block mi traffic, yuh know. Da bwoy deh. Da bwoy deh a block mi traffic. And 'cause mi know seh him shoulda gone and come back already. A dis yah bwoy yah, mi tell dis yah bwoy yah fi deal wid di maths, fi get rid a dis yah bwoy yah so mi woman can come home. And now yuh nuh link mi back or nothing. Mi see mi shout him, 'cause right now, mi haffi get rid a dis yah bwoy. Mi tell yuh, yute. So bredda yah come like him want him sister fi himself. But dis a man, a joke ting dis a man a deh pon. Mi haffi find somebody else fi get rid a dis a problem, yuh know. 'Cause mi cyaan have him bredda just deh inna him brain so every day. Mi a go lose mi seat right now. Mi see if mi find nobody. 'Cause Yeah, hello. Bredrin, listen mi nuh, man. Mi a businessman, yuh know. And everybody mi and dem do business, dem get through, yuh know. Yuh cyaan blame mi, yuh haffi blame Melissa. Yuh understand? And Melissa hold up everything. Yuh a go get di car. Yuh see mi? Alright, mi tell yuh wah happen now. Yuh see through Melissa, just send one next money come gi mi weh mi can gi di man, mek di man move faster. Yuh nuh owe him no more money, yuh know, but yuh a speed him up. Yuh understand wah mi a seh? 'Cause memba seh current and everything gone, yuh know, mi bredrin. Alright. Just send mi money. Yeah, man, yuh done know my style already, man. Alright, mi killer. Yeah. Just cool, man. Good. Yeah. Yo, mi G, wah gwaan? Yuh mi a talk, man, eh? Everything up. Nuh know yuh from nowhere, yuh nuh know mi from nowhere, but yuh see, I know seh yuh a gangster. Who, mi? Yeah, man. Wah mek yuh seh mi a gangster? No, mi just see yuh, mi can tell seh yuh a gangster. Get to di point. Well, I nuh really like, yuh know yuh a nuh informer still. Get to di point. Alright, mi get to di point. Mi have one likkle ting weh mi want. No, hold on. Yuh deh pon mi right hand. Stay pon mi left hand. Yeah. Mi have one likkle crime mi want somebody fi deal wid fi mi, yuh see it? Crime? Yeah. What kinda crime? Like, mi want a bwoy get dash weh. Like, wah yuh mean, dash weh? Yuh nuh know court. Mi nuh want, like, get nothing fi him and dash weh, yuh know. Mi want him fi get dash weh. Yuh get wah mi a seh? Read between di line. Hold on deh. Hold on deh. Yuh want somebody? Yeah. Dat mi a talk bout. Him tek weh mi girl. Tek weh yuh wah? Tek weh mi girl from mi. Mi a right person. Mi. A who send yuh? God. A God? God send mi, 'cause mi siddung and mi a seh, Father God, mi get somebody fi deal wid, yuh know. But all now it come like a joke ting dem deh pon. Hold on, mi phone a ring. Hold on, hold on. Mi nuh like do business so, yuh know. Yo, mi nuh tell yuh seh mi nuh do business pon di phone, bro. Yuh haffi link mi. Listen, mi a talk inna code yah now, yuh see mi, 'cause one G deh a mi foot. Yuh know, 'cause wi nuh like di rat ting, yuh know. Hear wah a gwaan now, mi do it boop already, yuh know. Yuh see mi? And memba seh yuh seh him never want fi find or see pon TV or social media or WhatsApp or TikTok, yuh know. So yuh nah go find him, yuh know. Yuh never go smell him, yuh know. 'Cause mi boop him and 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 boop. Much boop mi gone already? Bout six or seven. Six time mi boop him and. So send di rest a di money inna mi account and nuh call mi back pon di phone. And watch out now. What kinda beer yuh drink? Guinness. Send a Guinness fi mi G too. Yeah, one extra money fi mi G. And grabber. Yeah, and mi have five side chick, five Malta. Yeah, good. SYM, yuh fi tell him. Code. Code, yeah. Yeah, how school yuh go? Alright, nuh worry bout dat, yuh smart. Yeah, man, a so mi deal wid di ting, man. Yo, hold on, man. Yo, hold on, man. No, man, mi nuh, mi nuh, mi nuh. Police. No, sir, yuh talk. Oh, yeah, man, a mi a right person, man. Yeah. But yo, dem ting deh dear, yuh know, mi killer. Fi do dem ting deh, yuh know. But yeah, one, no, no, dem ting deh all a million dollar, but watch out, yuh see three bwoy tek weh yuh gyal. Right now, yuh can just. So much? Den watch out now, man. When yuh a dash, a dash yuh seh, nuh true? A dash yuh seh. Yeah. When yuh a dash yuh people, yuh know, memba yuh haffi dash dem have yuh lawyer money, yuh know. Yuh woman money, yuh friend money, yuh know. And money fi carry visit come gi yuh, yuh know. And money fi if yuh nah come back a road, yuh know. But a whole heap a money dat, yuh know. Yo, yuh a boop him and boop him and dash him, nobody nah go know seh it a yuh. But yuh cyaan seh dat, yuh still haffi have lawyer money put down. But anyhow, no, man, yuh want di work, yuh want back yuh woman or what? Mi want back. Yes, so mi a seh a million. Gi mi half a million, 'cause yuh a good youth. Mi spirit tek yuh. How much month yuh born? Mi a born di same month. Nuh worry bout dat. Mi spirit tek yuh, mi rate yuh. Yeah. Mm-hmm. Mi a gi yuh 1,000 US and yuh keep di change. So. 1,000 US? Yeah. Hold on deh. Mi a just transfer, man. A nuh seh a word, man. Mi a show yuh a picture and everything. Nuh gi mi too much information. Hold on. Check up 1,000 US and tell mi how much. Anyway, wi deal wid dat later. But yeah, wah now, now. Yuh see di money? Mi gi yuh account. Send in a account deh. Yuh understand? Oh, NCB. Yeah, so watch out now, now. Mi just want di picture, address. Mi nuh want no name or nothing. And mi just boop and boop and boop and boop and boop. See mi. Alright, dis gone inna mi brain already. Yeah. Yeah, man. Mi never like him. From mi look pon him, mi never like him. Yeah. Alright. Yeah. So mi a go boop him and boop him. How much boop mi gone already? How much boop yuh want mi fi boop him? Bout nine. Nine, alright. Dust out. Nine. Cyaan hear boop. So hear wah now, mi nuh memba fi tell yuh, yuh know, 'cause yuh know wi a gangster, yuh know. So a who a go boop him? Yuh. Mi! A test mi test seh if police come right now, yuh just let down di ting. Mi cyaan do yuh work again, no, man. No, man, dat is seal. Alright, yeah, yuh a good youth. Mi a help yuh seh, but one more ting weh mi never get fi tell yuh, yuh know. Yuh see mi? Dat is seal. Mi have good news and mi have bad news. Which one a dem yuh waan hear first? Gi mi bad news. Alright, di bad news is mi a go boop him, yuh see mi? Yeah. Yuh see di good news, yuh know, one fee weh yuh haffi pay, yuh know, mi nah talk weh mi a go charge yuh, yuh know. Fi mi register di ting, yuh know. 'Cause so wi ting license and insure, yuh know. Memba seh wi a crime people, yuh know. Di ting license and insure, yuh know. All police know bout wi crime, yuh know. Yeah, man, gi mi a fee, man. Yeah. Alright, hold on. No, mi nah tek nothing outta dat. Dat good, man. Everything deh so good. Eh? Everything deh so good. Everything deh so good. Yuh come wid di right boop. A right boop yuh come wid, man. Yes. Yuh thirsty, hold dat. And gi mi dis. Yeah. Yeah, buy a credit and call di girl. Don't tell him seh a mi a go boop him, yuh hear? Dat good, eh? Dat good, man. Big up yuhself, mi know wah God send yuh fah. Mi belly full. Look more. Mi go gi yuh rest pon di NCB. Yeah, do dat. Link mi back yah so when mi boop him. Yuh hear? Alright. Yeah, look more. Yeah, man, a who a go boop him? Mi nuh know. Yuh go a good school. Look more. Mi nuh know. Yeah. Yeah, memba everything dust out, yuh know. Dust. Dust out. Dust out. Like 6 o'clock and 12 o'clock. Dust up. Dust out. Boop. Alright. Jesus Christ, Father God. Melissa just turn di people dem inna idiot. Come mi deh yah broke and want a money and Father God just send one duppy bat come gi mi. A wah name boop? A wah name dash weh him? A wah, Jesus Christ, Father God, money easy fi get it. Yuh just down. Yuh waan deh a di right place at di wrong time. And yuh get money fi boop people. Mi never know name boop. Yes, babe. Know seh mi happy fi see yuh last night, yuh know. Mi too. Mi feel lonely, youth, and mi a tell yuh seh, yo, when mi hear yuh come and call mi, mi frighten, cause mi a seh, watch ya. A wah do him again? Cause mi know, yuh know, seh sitten haffi happen, yuh know. And mi a wait pon yuh, and mi a seh, yo, a when him a come check mi? Last time mi hear yuh knock, mi a seh, babes, mi reach home, yuh know. Open di place and let mi in. Mi so happy fi see yuh, yuh nuh even know. Mi relax miself last night, cause mi so stress out from when yuh a run up and down wid mummy dis, mummy dat, money dis, money dat. Babes, I know. But listen mi, babes. See, although mi stress out and everything about mummy, bwoy, mi nah tell yuh, a good while now mi oil a ride mi. So mi just feel like mi need fi find mi baby and come release mi oil. But a waan tell yuh seh, yuh see mi go down inna di middle last night? Yeah. And mi inna di middle a play. Yeah. And mi go and score di goal. Yo, mi just like yuh smile. Oh my God. Yuh see yuh face? Babes, yuh know seh as I talk about mommy, yuh know seh mommy gi mi something fi gi yuh? Wah mommy gi yuh fi gi mi? Oh, baby, mommy seh fi hug yuh and tell yuh thanks. Di money weh yuh lend mi, him seh fi tell yuh thanks and everything. And yuh know seh one more thing, babes, mi nuh like beg, yuh know, but mi never have no fear fi go down a mi mother. Ah, babes, one more, mi have good news again. Mommy soon come out, yuh know. Di doctor seh mommy soon come out, him a do good. And yuh know who fi get a blessing deh? You and Father God and me and mommy. Yeah, yuh fi get di first blessing. I know this. I know. I know, babe. What's about fear now? Just like when mi seh mi nuh have no fear. Mi nuh like when yuh beg, yuh know. Mi nuh, no, mi nuh like beg. Begging, mi nuh know how people beg. Mi nuh like it. Yuh nuh like it? Who does that? Who does that? Yuh want 1,000? Yuh so mad. That can pay yuh fare? That can more pay mi fare. Every time yuh come, mi haffi give yuh money, yuh know. Thanks. But mi know seh when fi mi money a come. Mommy, him a look fi it, yuh know. Alright, let mi tell yuh wah go. Yes. Mi have one next thousand. Yes. This a nuh fi yuh. A fi mommy. Fi mommy. A fi mommy. A fi mommy. Here. Thank you, babe. And one more thing, babes, mi nuh want yuh feel like mi forget yuh money, yuh know. Mi remember yuh money, yuh know. A just true mi a run up and down a sort out mommy. And yuh know mi like bout yuh and love bout yuh. Mi glad yuh understand seh a mommy, and mommy come first. And yuh nuh really mind seh yuh deh a second at this moment. But when mommy come home and him good, a yuh da first. Remember that. I know this. I know. Mi know yuh can gwaan wid yuhself, yuh know. Yuh know seh fi tell yuh di honest truth. What time now? Yuh know seh a just true a visit, cause mi feel like mi waan go back over deh go play some more football inna yuh jungle, yuh know. Jungle. Oh God, man. Jungle, yuh seh? A visiting hours, as yuh seh. Yuh seh yuh have somewhere going, and it's about mommy. So I know yuh got to do it. Yes. Go and get it done. And mi belly, mi kinda belly kinda run too, yuh know. Yuh belly a run. One more thing, babes, yuh love mi, nuh true? Yuh gwaan wid yuhself, man. Yuh know this already. Yuh know. Inna di meanwhile, like how mi belly a run and mi cyaan get fi use di bathroom, when yuh go over, just ride di bike wid mi and use di bathroom till mi come back here. Later, yeah. Who does that? Love you. Why, mi really nuh know, yuh know. Mi nuh know and mi nuh sure bout it. But yuh see, even if a con him a con mi, mi not even have di eye fi see it, cause mi love him, yuh know. Mi really love him, yuh know, and it come like mi blind to it. Mi love him still. Bad bro. Yo, wah pree? Wah gwaan? Yuh seh yuh a look fi mi from other day, yuh know, wah yuh a deal wid? Yeah, man, yuh know seh mi link yuh few time, man. Inna real life, bro. Yo, wah mi a seh though? Yuh know seh a this morning, mi see fi yuh woman deh weh yuh link wid more while. Who? Dat a di Slimmers dem, man. A di Slimmers, she a tell mi seh, yeah, she a tell mi seh yuh mother inna hospital. So him a tell mi seh yuh mother inna hospital. Mi a seh, no! Him mother nuh inna hospital, kinda tell mi seh him mother inna hospital. Mi and him a friend like dat. And she a seh, yes, him mother down hospital. So mi a seh, backside. Mi nuh know, den mi haffi go look fi him. Yuh know seh yuh come like yuh waan mash up mi business and mi plan. I know, ask mi, ask if yuh mother inna hospital. Wah mi mother do inna hospital? Wah mi mother fi do inna hospital, Puppy Dan? Oh, I know. I know. A con yuh a con her? No. No. Mi just seh some things and she misunderstand it. Yuh nuh easy, yuh know. Mi just seh some things and he misunderstanding what I'm saying. I know. But listen wah mi a seh, yuh know weh mi a link yuh from weh day, yuh know. Yeah. Yuh know, yuh never do some things inna life and yuh feel like time a run up pon yuh. Yuh know seh from couple months yuh know mi buck Alia, bro. Memba seh a beg. Alia, dat a same Alia weh a Tibby sister. Thick one, yeah, man. From mi buck him, dawg, like, everything weh mi a do, mi a con people, mi have a whole a 10, 20 woman. Mi a sell land weh nuh fi mi. People fi get dem car and mi nuh have no car fi gi dem and mi a mek di money. Money weh wi sell di land wid di field. Sweet inna mi pocket. Di money, I know, I know. But, yo, pon a level, bro, mi nuh know wah dis a woman a do to mi, bro. Mi nuh know if feel a connection with brother, mi nuh know if a when mi wind up inna, like, mi married. Mi nuh know if a when mi kiss him pon him lips, mi married. Mi nuh know if a when mi a look inna him eye and him a smile, him just tie mi. Mi nuh know, bredda, from mi buck har, it's like, mi waan change mi life, mi waan stop con people, mi waan turn one burner, mi waan stop sell people land weh a nuh fi mi. Mi just waan change mi life, bredda, and settle down wid him, bro. But mi cyaan settle down wid him and him nuh know di truth. Seh mi a con man, bro. So yo, yuh go tell har seh yuh a con man? No, a it mi a think bout, bro. Yo, do mi a beg yuh nuh call mi name. Mi nah call yuh name, Puppy Dan. But Tibby a bad man, yuh know. If yuh go tell Tibby seh yuh a con him and mi did know, Tibby go Yuh nuh know, yuh nuh know. Mi tell him seh mi have all BMW and mi nuh have no BMW. A bike, yuh know. Oh yes, yuh know seh mi hear Tibby a tell mi too, and mi haffi a pick up fi yuh. A lie. I know. I know. I know. But yo, pon a big man level, mi just a ask as a friend. Weh yuh think mi fi do? Yeah, man. 'Cause mi fall fi di girl and mi nuh waan use him, bro. Listen, mi woulda, yo, tek up yuh bag and gwaan over deh go tell har. Just tek up yuh bag and gwaan now. Tell him di truth. Tell har di truth. Tell him di truth. Because yuh see dat di bredda deh weh him have, a one terrible youth. Yuh better yuh go tell har before yuh reach a one part and yuh get hurt. Yuh think a di right thing? Mi seh go tell har a di right thing. Yuh love har, no? But yo, mi a go seh something to yuh. Yuh know seh weh day mi deh pon di ends out deh so, one youth forward and link mi, mi nuh know him from Adams. Seh him a look somebody fi dash weh somebody. Seh him waan mi fi boop, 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 boop him. Mi neva know him name Boop. So yuh deh collect youth money? Yuh see all dem something deh? Mi feel like seh youth, yuh fi just go talk to Ali and mi youth and unu try go rent somewhere and unu just come outta di community, bredda. 'Cause whole heap a people a prey, yuh know, bredda, wid dem money yuh tek weh, yuh know. Some a dem yuh might scam dem pon phone and dem nuh see yuh. But all a di youth dem know weh yuh seh. Yuh see, same like when him pay yuh fi boop. Yuh know him waan mi fi boop? Who? Who him waan yuh fi boop? Mi brother-in-law. So yuh a try tell mi seh a Ali a ex-man? Sorry. Chat too much. Who does that? Mi chat too much, a true, man. Ali a ex-man waan mi fi boop, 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 boop. Mi brother-in-law. Yuh haffi go go, yuh know. Because if him find out seh a yuh and Ali a deh in good, he'll boop yuh too. Puppy, weh yuh think mi fi do now? Mi a tell yuh seh, bro, mi love Ali, yuh know. Mi a try tell yuh seh confess to har and unu talk it down and fix di relationship, bro. But weh mi a seh now? Bro, mi just get miself inna one mess. All Chelsea, Chelsea love mi till him fool. Chelsea know seh mi a dig out him eye and him nuh business. Den when mi go confess to Alia now and settle down wid Alia now, den Chelsea nah go kill mi. That's why mi tell yuh seh fi rent somewhere different. Rent somewhere different. Call Chelsea and tell har seh yuh mother, it look like it a get worse. So she haffi go a di hospital a town, KPH. So yuh haffi go stay up deh so wid har, 'cause yuh cyaan go travel back and forth. And done wid har. So yuh tell har dat yuh done wid har. 'Cause yuh done tell har seh yuh nuh deh a Negril no more. Puppy, listen weh mi a seh. If mi a go come clean and done, better mi just come clean wid di whole a di woman dem. Just tell him di truth. Tell har seh yuh con har and tek har money and just tell har. Just tell har, bro. Mi nuh con him and tek him money. A him gi mi him money and mi tek it. Okay, well, just tell har den. So mi a go over deh go find Alia now and tell him di truth. But pon di money dem weh mi tek from di people dem, how mi a go work out? And mi cyaan gi mi money 'cause mi done it already. Why, mi nuh have no money fi gi yuh back, yuh know. But memba seh dem deh people deh a phone yuh tek dem money from, yuh know. Yuh see mi? So yuh nuh haffi call dem back, dem alright. Just block dem or change dem number. Yuh know when yuh go tek out loan? Loan and dem seh dem want surety. Yeah. A fi yuh name put pon di paper. My name! Yo, yo, nuh laugh wid mi, yuh. Nuh laugh wid mi. How yuh put my name pon surety? 'Cause mi tell dem seh yuh a mi partner. So mi nuh know bout, so mi nah collect no profit off a dem something deh. Yo, just do yuh business, yeah, man. Just, if yuh change yuh number, just mek sure seh yuh know my number. 799-2758. So yuh go link him? Yeah, man, link har. So yuh feel seh him bredda a go do mi nothing? If it's like how mi feel like yuh go confess, mi nuh feel him bredda a go do nothing. 'Cause him must seh, yo, yuh rate har. So mi nuh feel him a go do nothing. Alright, 'cause mi cyaan live mi life so. Link har, man. It nuh good. Link har. Mi a hurt people. And call mi, mek mi know. Alright, look more. Yeah. Alright. Yeah, man, later. So come like yuh want more water. But yuh know seh a beat mi want all Tibby beat him up, be. Yuh nuh know seh bwoy just a walk round and a con di people dem and a go and put my name pon surety. And mi nah get no profit outta dat. Eh? Mi and di man a friend and him all con mi too. A want Tibby beat him up, be, yuh see. Mi nuh sorry fi him. 'Cause yuh sorry fi Marga dog, den turn round and bite yuh, 'cause him all bite mi too. Babes. Wah gwaan? Wah happen, yuh alright? Yeah, mi deh yah. Glad yuh see mi though. Mi seh, weh yuh a go wid bag? Bwoy, tell yuh di truth. Bag and yuh a just di only person right now mi have inna dis yah world yah. Wah yuh mean by? Anyhow, mi just glad fi see yuh. Mi just seh mi a come check yuh. I seh yuh cologne smell nice. So wah yuh pree? Mi deh yah, yuh know. Miss yuh, yuh know. Mi miss yuh too. Mi and bredda did a hold one likkle conversation bout yuh, and it just have mi, yuh know, smiling, thinking. Yuh bredda? Yeah, 'cause mi tell yuh something. Yuh see mi bredda? Mi bredda nuh like people. And when mi see mi bredda a tell mi seh yuh a one good yute, him realize seh him tek a liking to yuh. Mi a seh, bwoy, mi bredda. Mi bredda nuh like people fi joke, yuh know. Mi kinda hear seh yuh bredda a bad man, but him change him life and now deh. That's di thing. Mi a tell yuh seh mi bredda nuh like people, and at first when time mi and yuh start talk, mi bredda never really inna it, but now him come around and him seh him big up him bredda-in-law, wah, wah, wah. Him bredda rate yuh. Babes, yuh know seh, to be honest, mi nuh really watch movie, but mi just a go ask yuh a question before mi tell yuh my point, my idea. Mi a watch a movie, and di movie weh mi a watch, yuh know, a yute come outta one relationship when woman a cheat, cheat pon him. Yuh see mi? And him just decide seh, yo, him nah go inna no more relationship fi now. Yuh see mi? But anyhow, him go a di mall and him buck a girl. And di girl a go through di same thing weh di yute a go through. Yuh see mi? But dat sound like a fi mi and yuh story. Yeah, it nearly sound like a we. But anyhow, it's like di girl a one con artist. But him just get fi fall in love wid di yute. And him really waan tell di yute di truth, 'cause him a get fi fall in love wid di yute. And him waan give up everything just fi di yute. So she nuh tell him di truth? Him nuh tell him. She fi tell him di truth, man. She nuh know if yuh will stick or yuh. She deserve, di bwoy deserve di truth. Him deserve it. Mi rather yuh tell mi truth than yuh lie to mi. Tell mi truth and mi and yuh good. But she fi tell di yute di truth. Yuh know mi a seh, yuh see, longest time, yuh know, fi di past couple week, mi and yuh a talk like a di best thing never happen to mi inna mi life. I know. Like, mi never know seh mi coulda fall in love, mi never know seh mi coulda love. Mi nuh even know fi spell love, but now mi can spell it and understand and value weh it mean inna mi life, all because a yuh. And mi nuh really waan hurt yuh. Cause weh dem waan seh something and it a bother mi, yuh know. Yuh love mi, nuh true? Of course. Yuh know seh mi nuh feel like mi deserve yuh. Wah dat suppose to mean now? A wah happen colouring book? Alright, listen. Aliyah, mi nuh know how fi tell yuh dis, but mi a go try mi best. Yuh see a shirt here? A bag weh mi have pon mi back a di only thing mi have inna mi life. And mi find somebody weh mi care bout and love, and a yuh. Mi nuh have nobody, no family, nothing. How mi get on inna di street, how mi get fi mek money, mi grow and a mi con people. Wah yuh mean by yuh con people? Mi con people and tell dem seh mi have land and sell dem land weh a nuh my own, mi sell dem people, and mi con people and tell dem seh mi have car and mi tek dem money and mi nuh gi dem no car. So basically yuh tell mi lie, 'cause yuh tell mi seh yuh have a BMW at first when wi just meet, yuh know. So yuh a tell mi lie. Alright, just listen mi, please. Yuh need fi hear mi. Okay. Yuh see, di first time mi buck yuh, di first time, remember di first time mi buck yuh? And mi start build a argument wid yuh when mi a tell yuh seh, yo, yuh drop di money and everything. Yuh never drop no money, and mi tek out di money and fling it down a ground just because mi waan fi start a argument wid yuh. Colouring book. Alright, yuh see next thing too, babes. Di key weh mi show yuh seh mi buy a brand new BMW. Mi wish mi have a BMW. But mi never have a BMW, but mi find a BMW. It mean a lot to mi inna mi life. And di BMW weh mi find a yuh. And mi nuh feel like yuh deserve mi fi round di steering a drive yuh. Yuh deserve better. So wah yuh a try fi seh? Di $5,000 weh yuh see pon di ground, a yuh put it down deh? Mi put it deh just fi try. And yuh nuh own a car. Mi nuh own a car. So yuh tell mi bare lie. Mi tell yuh pure lie. Listen now, listen, before yuh seh nothing bad bout mi, just listen, please. Listen. Aliyah, when mi see yuh deh, mi and di youth. Which youth? Puppy Dan. Yeah, when mi see her and Puppy Dan, mi a seh to Puppy Dan seh, "How nice girl this." Yuh see mi? And him a seh him bredrin sister. So mi a seh, "This a cute girl inna di community." Yuh see mi? And him a seh, "Di girl nuh want yuh." And mi a seh, "Yo, mi nuh want her." And him a seh, "Yuh nuh want her because di girl nuh want yuh." So mi seh mi can get him, and him seh yuh can't get him, and mi bet him $1,000 seh mi can get yuh. Oh, so mi a bet $1,000. A so mi cheap? Yuh bet wid Puppy Dan over $1,000 fi mi? Before yuh bash Puppy Dan, Puppy Dan nuh have nothing fi do wid this. A mi a di problem. A mi a di con man. Puppy Dan have something fi do wid it, cause him indulge wid it. Mi want yuh fi just understand wah mi a seh. Everything just start off as a likkle game, as a likkle fun. Aaliyah, di only reason why mi a tell yuh this right now, a because mi fall in love wid yuh. Mi never know seh mi waan fall in love wid yuh. Mi have so much woman inna mi life. Mi a con how much people. Mi nuh mean miself no good, and di moment mi buck yuh and fall in love wid yuh, a just mi realize seh, yo, mi a somebody. Yuh change mi life. Yuh mek mi can come forward and talk di truth. Nobody couldn't do that, even Jesus Christ. And a yuh do it. Coloring Book, di point is, a bare lie yuh tell mi. Even di story weh yuh sit down and tell mi bout shoe a lie, get up, get up, mi nuh need fi get up. Cause right now, if mi get up, mi might as well drop down. Listen mi now. Cause mi bredda trust yuh, yuh know. And mi sorry bout that. Suppose mi bredda find out bout this now, wah yuh think mi bredda a go do? But yuh haffi just look pon it and seh mi come forward and a tell yuh di truth. Yuh come forward and tell mi truth when it late. It nuh late. If mi never love yuh, mi wouldn't a tell yuh di truth. If mi never care fi yuh, mi wouldn't a tell yuh di truth. If mi never fall fi yuh, mi wouldn't a tell yuh di truth. Why yuh never tell mi truth from before yuh fall fi mi? Because mi never fall fi yuh. Mi never fall fi yuh. A now mi fall fi yuh. So mi feel like yuh deserve better. Mi deserve better. Yuh more dan deserve better. And mi nuh feel like yuh deserve mi. But mi feel like yuh deserve di truth. Funny thing about it, when time mi just meet yuh, mi tell yuh seh mi just a come out a one abusive relationship. And yuh tell mi same thing, seh yuh catch yuh girl wid three man. So mi seh, alright, mi and this nigga kinda click, wah, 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 we can have a little conversation, heal one another. All of that a lie too. Yeah, mi never have nobody fi catch mi wid nobody. And mi a problem inna any relationship. Mi have people weh care bout mi, mi have woman weh love mi. Mi nuh care bout people. Mi nuh know why mi care bout yuh. Mi nuh know. Mi nuh know why Father God mek mi care bout yuh. But at least mi care bout yuh. And mi a come forward and tell yuh. Mi nuh expect yuh forgive mi. Coloring Book, just come outta mi yard. Just lef mi place. Cause weh yuh a tell mi seh nuh mek no sense. $1,000? Yuh bet pon mi fi $1,000 and then come a tell mi bout expect fi, leave mi place. Mi done. Mi nuh, leave mi place, man. Leave, leave, leave. Mi nuh want yuh love. Mi nuh want no. Just leave. Gwaan wid yuh woman dem. Gwaan go find somebody else fi con, not mi. Leave. Leave mi place. Can't believe this. Can't believe this. Everything mi do, mi get hurt. Mi get hurt once, and now mi get it twice. Mi just stay by miself, yeah, man. Sis, wah happen to yuh, sis? Wah happen to yuh? Wah happen? It's a Coloring Book. Coloring Book do mi even worse than weh di hugger do mi. Can yuh believe seh a one bet Coloring Book did have pon mi wid Puppy Dan over $1,000? And a laugh and must prank yuh a prank mi. Come on, man, stop yuh joking. Yuh look like mi a joke. Book and Puppy tell mi seh a good yute. Puppy weh mi trust. And deh round. $1,000. Just laugh it off, man, and tell mi seh a prank, mek mi feel more better inside. Bro, it look like mi a run joke. Mi just haffi run him outta mi yard. $1,000 seh real. Man, relationship a nuh fi yuh, sis. Gi it one 3 months break. Bredda, yuh think a dat alone? Him a tell mi seh him a con artist. Eh? Him tell mi seh him did even own a BMW. Di $5,000 weh mi tell yuh bout when drop inna di road, a him put it deh just fi talk to mi. Because a bet. Him seh him have how much land weh a nuh fi him land, weh him tek and sell people land weh a nuh fi him land. She a tell mi seh all di land weh Puppy Dan link mi bout fi sale, a con, him and Coloring Book a try con mi. Good day, a Coloring Book him link yuh for. Mi nuh know wah fi do, bredda. Mi just Sister, yuh nuh see dat? Sister, a haffi him him link mi for. How long reach inna dis? A weh him deh? Cause mi waan go page him right now. Him a gone out di road. Which side? Mi a go page him right now. Nuh worry yuhself, sis. Yuh go hear bout it. A right thing mi do, Puppy Don. Mi feel like a dat too, yuh know, bro, cause mi glad how yuh go up deh and yuh express your feelings to her and mek she know di lie dem weh yuh did been a tell. Yuh see mi? Cause yuh seh yuh love her, so yuh nuh waan a hurt her wid di lie dem. So mi like how yuh go tell her di truth, bro. Bwoy, good thing yuh do. Mi hurt her and she nuh deserve dat, bro. Right now she up deh a cry and mi feel bad bout it. But yuh know weh mi feel too? But a true mi fall in love wid him and dem thing deh, yuh know, bro. Mi haffi tell him di truth, yuh know. She hurt once and she hurt twice. Twice. Cause memba seh him last man abuse it, yuh know. And then see yuh come hurt her dis and now, yuh know. So then yuh did hurt once and hurt twice, bro. Puppy Don, look pon mi. Di only thing weh mi have inna life right now a dem watch yah. Dem yah weh mi have on a weh, mi nuh have nothing. So yuh feel? Yuh feel like seh she a call yuh back or nothing? Bwoy, mi nuh know if she nuh call mi back, yuh know, mi nuh deserve it, but if she call mi back, mi feel like mi deserve a second chance. But mi really fall fi her, mi really love her, bro. That's why mi couldn't go forward wid di relationship and don't tell him di truth. A one nice girl, bro. True, it's a nice girl, youth. Mi nah tell Bwoy, mi nuh know. Mi just, mi a go go down. Puppy Don. Yo, yuh see, mek him man a forward fi mi. A yuh him a forward fi, yuh know? Mi nah run, yuh know, cause mi wrong, so mi a stand up as a man. Yo, weh yuh a do? Weh yuh a, bwoy, a really mi sister yuh con fi $1,000? Bro, mi sorry bout dat, bro. A just a silly bet. Yo, mi father, just Colouring book. Go easy, mi father. After mi put mi trust inna yuh, bro, and seh mi rate yuh, bro, and a really let yuh let mi down fi mi. Bredda. Just go easy, father. Just go easy, bro. Yuh weh mi a seh nuh, mi father? Puppy Don nuh have nothing fi do wid dis. A mi wrong. Puppy, all yuh too, bro. A bwoy weh mi rate, yuh know, and trust, yuh know, bro, and a, bro, yuh know seh dis a gwaan and nuh tell mi. Bredda, at least him forward and be a man and come and tell yuh seh him con her and him sorry, bro. Yuh can give him a chance, youth. Be which man? So mi nuh know seh him a man? Eh? Bro, mi sorry, bro. Just give him a chance, bro. Him apologize and be a man, bro. Apologize and be a man. Yuh know, sorry, mi respect yuh, bro. Mi Stop penalize, man. Yo, yuh see all yuh too. Yuh feel like every day yuh go get up and con people and get weh. Sorry, mi G, mi sorry. Yo, one day yuh go con di wrong somebody, yuh know. Memba mi tell yuh, yuh know. A nuh joke thing dis, yuh know. We nah grow now, bro, cause we know yuh head mad, bro. See, true, yo. Sorry, mi dawg. Mi sorry. A true mi sister, mi nuh dash away, yuh know, bwoy. Yuh know, sorry, mi dawg. Bwoy, Puppy, yuh see yuh sleep pon di same side weh yuh sleep pon, yo. Come, yo. Yo, yuh fi lucky seh mi nuh bring all mi machine wid mi, yuh know, cause No, no, bro, nuh bother wid dat, bro. We good, man. We apologize, bro. Yo, just sleep pon di said side weh yuh sleep pon last night. Puppy, mi deserve everything weh mi get, dawg. Everything weh mi get, dawg, mi deserve it. A yuh cause all a dis yah. Yuh colouring book. Yuh see yuh put man through problem yah now. Eh? Puppy, mi sorry, dawg. Mi never mean it, bro. A just one silly bet. Yuh think sorry coulda bring back mi life? Pussy man, him carry machine. Bro, mi love her, dawg. Colouring book. Mi love Ali. Mi nuh deserve dis, yuh know. Mi hear everything and yuh waan con artist, cause yuh con mi too, yuh know. Mi cyaan believe seh yuh go round and a con everybody, including mi, weh fall in love wid yuh. Mi cyaan believe all now seh mi hear all a dem supm yah. And mi nuh deserve dem supm yah, no, mi nuh deserve it. But mi a tell yuh seh time will catch up pon yuh, yuh know, colouring book. Yuh, time will catch up pon yuh. A yuh alone inna dis, yuh know. Mi nuh in deh wid yuh. So yuh gwaan bout yuh business. Gwaan, gwaan. Yuh know seh mi a go link Ali and see if mi can fix dis. A go link Ali and see if mi can fix dis, yuh know. Lord Jesus Christ! Colouring book! Watch yah nuh, man. From yuh hear voice and see face, yuh done know seh a Puppy Don. And from yuh a watch dis video, dat mean seh yuh made it to di end of dis movie. Thank you all for watching, people. And yuh seh mi head mad, still nuh mad like di movie yah unu just watch. So big up unuself, people. And we deh yah back pon track, yuh understand? Yuh know seh Melissa, di storm did mek we couldn't even post no movie at all. Out a electricity, yuh understand? Yuh know a lot a people dem place tear down. But as mi seh, we deh yah. Big up everybody from over Saint Elizabeth side, and just gwaan big up unuself. Gwaan stay strong. We shall rise again. Big up everybody from Portmore side, Galtigo Bay side. Just big up all a di parish dem, Black River, yuh understand? And big up Petersfield side, all a di place weh mi see really get a damage. Just big up unu self, gwaan stay strong. Puppy done seh dat. Big up all a mi fans dem from overseas weh tune in and check wi up and mek sure seh wi good after di storm. Big up unu self, True World TV, for di people and only for di people. So more movie a coming. Yuh understand? Wi get back electricity yah now. Not every place inna Negril, but some place get it back. But from yuh know, from wi get it back, wi haffi have a movie fi unu. So wi out.